Helo, Elwen dwi a croeso yma i fy nghegin. Dwi'n gweithio i Hybu Cig Cymru a dwi'n falch iawn o ddweud bod Hybu Cig Cymru yn gweithio mewn partneriaeth gyda Gwyl Fwyd Gaernarfon a mae gennym ni gystadleuaeth cyffrous iawn ar gyfer plant a phobl ifanc oedran ysgol cynradd ag uwchradd. A'r gystadleuaeth yn syml ydy bod rhaid i blant ddefnyddio cig owen neu chigeidion o Gymru ac yna wedyn 5 o gynhwysion, o brif gynhwysion. A be dwi am wneud rwan ydy be dwi'n galw'n Schnitzel cigeidion Cymru. Toriad o gigeidion y dwi'n ddefnyddio fan hyn ydy steak rym. A fel ydych chi'n gweld y fan hyn, mae gennau ddwy. Fel arfer, mae'n siŵr sa'n ni'n dueddol o goginio hein i bob person. Ond dwi'n mynd i ddanos ffordd, ac wrth wneud Schnitzel, da ni wrth gwrs eisiau'r cig yn denau iawn. Lle dwi'n mynd i ddanos ffordd i chi o felly wneud y cig yma fynd yn sicr i fwydo 4 o bobl. Beth sydd gennau fan'na ydy mae gennau un wy a jyst curo yr wy. Jyst curo fo yn dda. Yr wy di curo yn ddigon da. Mae gennau flawd y fan hyn hefyd. A be dwi eisiau gwneud i'r blawd ydy dwi am roi ddipyn bach rhyw binsied go dda, do bod hynna ddigon, o bupur cayenne, lle dwi'n gyrru bach o gic iddo fo. A hefyd dwi am roi ddipyn bach o bupur du. Fel fan'na ddipyn bach o flas yn mynd i fewn i'r blawd. Ac yna, dwi eisiau nhw yn yr drefn fain defnyddio nhw. Ac yna dwi'n defnyddio y briwsion bara. A mae gynnau fama yr panko breadcrumbs. Dwi'n hoffi defnyddio hein oherwydd bod nhw fwy crensiog. Lle dwi'n meddwl bod nhw'n neis iawn ar gyfer hwn. Ac i roi chydig bach fwy o flas, dwi'n defnyddio caws lleol. Mae gennau gaws cheddar lleol y fan hyn. Caws cryf, a dwi jyst yn mynd i gymysgu hwnna drwy'r briwsion bara. Lle dwi yn dod â chydig bach fwy o ryw twist lleol os bosib i fewn yn defnyddio wrth gwrs y cigeidion Cymreig ac wedyn yr caws. Dyna ni. Da ni'n mynd i just gadael yn y cig a da ni'n mynd i wedyn droi o rownd. Felly dwi'n mynd i gymryd y darn o'r ramp fewn i'r blawd. Fel hyn. Mae'n rhywbeth hwyliog i wneud hefyd, a hwn yn hwyl i wneud gyda'r plant, dwi'n siŵr. Na ni. A wedyn i fewn i'r wy. Y ddwy ochr. Nes siŵr bod yna ddigon, a wedyn i fewn i'r briwsion bara a'r caws. Mae o'n neud dipyn o fes wrth wneud hyn, felly peidiwch â poeni, dwi'n i olchi'n dwylo ar y diwedd. Felly, jyst wneud siŵr bod yna ddigon o briwsion bara yn mynd ar hwn. Dyna ni, a dwi am rwan yn ofalus. Rhain i fewn yn yr olew poeth. A wedyn, jyst gadael nhw goginio, ddim gormod o wre, jyst gwylio fo fel bod o ddim yn tosti a rhoi dipyn bach o funudau bob ochr. Mae'r rhain rwan yn barod i'w troi. Jyst yn ofalus iawn. Na fo, na ni'n neis. A fel da chi'n gweld, yna rhyw euraidd neis arnyn nhw. Eto, just troi nhw. A dwi am unwaith eto bod yn ofalus wrth goginio nhw a rhoi rhyw 4 munud arall iddyn nhw. Mae'r cig
rwan wedi bod yn coginio am ryw 8 munud i gyd, rhywbeth fel yna. A dwi wedi rhoi ei ffwrdd rwan, a dwi jyst yn mynd i adael iddo fo ddal i aros yn gynnes yn y sosban. Os da chi isio coginio'ch cig, chi'n gwybod llawer iawn mwy fel rhyw well done, mi fedrwch chi sa chi eisiau drosglwyddo hwn i fewn i bopty poeth am ryw 5 munud arall. Ond dwi am adael iddo fo rwan, jyst gadael o orffwys. A beth na i neu chydig bach o ffoil ar y gwyneb, jyst i gadw y gwres i fewn. Gyda cigeidion yn aml iawn, da ni'n gweinio dydyn gyda'r saws yr horseradish. Ond dwi'n meddwl weithiau dydyn ni ddim yn hoff iawn, di plant yn enwedig ddim yn hoff o horseradish. Felly beth sydd gynnau fama ydy mayonnaise, dwi'n meddwl bod ni gyd yn hoffi mayonnaise, 2 ddwy fwrdd o mayonnaise, a dwi am roed wedyn rhyw, wrach bod hwnna'n ddwy fwrdd gwastad wedyn o'r saws yma i fewn. Felly diolch yn rhy gryf. Dwi'n meddwl bod hwnna'n wych. Ac os oes y plant falle'n gwylio, bod well gyn y plant sos coch wrach, fe hwnna eto yn mynd y fendigedig gyda'r saig yma. Ond dyma yn syml iawn rhyw saws dip i fynd gyda'r stecen. Felly dwi'n jyst am roed o mewn desgi'r gweini. Swper reit ysgafn ond blasus iawn. Felly dwi'n wedi dynnu un o'r hein wan a dewch i ni weld sut mae hon wedi coginio. Nawn ni dorri fewn iddi. Chi'n gallu gadael i orffwys bach mwy. A dwi'n hoff bod hwnna'n y beth yn eitha fel yw medium. Dyna sut dwi'n licio fo. Dwi'n yn licio fo wedi gorgoginio. Felly nawn ni jyst roed o rwan ar y blat. Digon fel dwi'n hwnna un person. Mi ddyle bod o'n ddigon. A wedyn ni weinio gyda'n dip a gyda'n salad. Felly rhywbeth sydyn iawn i wneud yn defnyddio cigeidion o Gymru a dim ond 5 o gynhwysion eraill. Llydwch ni orffen ei ffwrdd gyda'n lemon a chydig bach o lemon dros y top. Dwi'n gobeithio chi ati i drio'r saig yma a mwynhewch.